Ша гор ван вевза-кх, ша вевзий хьуна? Хьо ца вевза шена, хьо мила ву? Хьоьгара цӀар даьккхинарг ву ша. Пхьарс тенга бахана хьан, пхьарс болуш ма вара хьо. Дера эццӀера чарг тоьхнарг пхьарс дӀабаьхна-кх шен. Хьо къинтӀера ца валахь шена, ма даим доцуш ву ша. Цунах къахийтира бах цуьнан эцу хьоле ваьлча. Ша гечдина хьуна, ша къинтӀера ваьлла хьуна, элира бах цо. Хьайн Дела юьхь ду аьлла, ша хьайгара цӀар хьан баьхча ахь шена доӀа дирий аьлла-кх цо. Дера ша хьо дӀаволавелча, веза хила волуш волу Дела, шен ницкъ гайтина дӀавоьдуш ву-кх хӀинца, хьайн ницкъ гайталахь цунна, элира ша аьлла-кх цо. Вай нагахь санна зуламаш дахь, вай чу дахана дӀадийшарх вай зулам дина волуш волу, гӀело шега кхаьчнарг и буса дӀавуьйш вац шуна. Цо ши куьг айахь, даллалц цунна цо айина долуш долу шина куьйган юкъахь пардо дац шуна.